Hola, me llamo Emiliano. Estoy jugando Minecraft. Tá sin Spanish do díagwe is mis Emiliano tá me imirt Minecraft. Is even lum imirt le mo daddy pel imáneocht agus pel gwaelog. Is matlum mo céird mar is féidir lum deara, rudaí is féidir lum imirt le mo cóirde agus is féidir lum dhéanamh teachana. Níl sé deacar dólam mé é YouTube agus le mo cóirde. Úsádum na scoileanna Minecraft chun imirt le mo cóirde líne. Cabhraíonn mo cóirde lom chun bheith níos fearr ag an chluiche. Caithim uair cloig Minecraft gach lá. Faoim na smaointí ó YouTube agus ó Alan átainna sa domhan. Is maithil mé mar thosaigh mé dhéanamh Lego agus nuair bhí uasagam bhí chluiche mar é seo tablet. Thosaigh mé dhéanamh é agus is even lo mé inis. Bábhalm leanach le an gcéird seo nuair tá mé níos sinne mar is féidir lum dhéanamh mo teachana nuair an tá mé níos sinne. Tásúla go mo bhain sibh tainmh ó sin. Hasta luego.